Hare Krishna. Today we are going to learn a beautiful text by Adi Shankaracharya called Govinda Ashtakam. And we will learn word by word first and then in the proper manner, line by line, in the tune, etc. Let us go to the first shloka. Satyam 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 Jnanam Jnanam Anantam Anantam Nityam Nityam Anakasham Anakasham Parama Akasham Parama Akasham Goshtha Goshtha Prangana Prangana Rinkana Rinkana Lolam Lolam Anayasam Anayasam Paramayasam Paramayasam Maya Maya Kalpita Kalpita Nana Nana Akaram Akaram Anakaram Anakaram Bhuvanakaram Bhuvanakaram Kshama Kshama Manatha Manatha Manatham Manatham Pranamata Pranamata Govindam Govindam Paramanandam Paramanandam. इसका ट्रांसलेशन देखेंगे। Govinda is the embodiment of eternal truth, infinite knowledge and boundless space. He effortlessly moves through the courtyards, of the cowards, undertaking great tasks with ease. Though he manifests in various forms created by Maya illusion, his true nature is formless and all-encompassing, being the support for the helpless. I bow down to Govinda, the supreme bliss. Let us learn line by line. Satyam Jnanam Anantam Nityam Satyam Jnanam Anantam Nityam Anakasham Paramakasham Anakasham Paramakasham Goshta Prangana Rinkhana Lolam Goshta Prangana Rinkhana Lolam Anayasam Paramayasam Anayasam Paramayasam Maya Kalpita Nanakaram Maya Kalpita Nanakaram Anakaram Bhuvanakaram Anakaram Bhuvanakaram Shama Shmamanatham Anatham Pranamata In the English it is written as Shama, that is wrong. So that Sanskrit is correct. I have checked. Shmamanatham Anatham Pranamata Shmamanatham Anatham Pranamata Govindam Paramanandam Govindam Paramanandam. Since the lines are big, I have divided the shloka into 8 parts, each line into 2 parts. Now we will chant line by line. Satyam Jnanam Anantam Nityam Anakasham Paramakasham. Satyam Jnanam Anantam Nityam Anakasham Paramakasham Goshta Prangana Rinkhanalolam Anayasam Paramayasam Goshta Prangana Rinkhanalolam Paramayasam. मायाकल्पितनानाकारम् अनाकारं भुवनाकारम्। मायाकल्पितनानाकारम् अनाकारं भुवनाकारम्। मामानाथम् अनाथं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। क्ष्मामानाथं 2 lines. सत्यं ज्ञानम् अनन्तं नित्यम् अनाकाश परमाकाशं गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् अनायासं परमायासम्। सत्यं ज्ञानम् अनन्तं नित्यम् अनाकाशं परमाकाशं गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् परमायासम्। मायाकल्पितनानाकारम् अनाकारं भुवनाकारं क्ष्मामानाथम् अनाथं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। मायाकल्पितनानाकारम् अनाकारं भुवनाकारं मामानाथमनाथं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। पूरा श्लोक। सत्यं ज्ञानम् अनन्तं नित्यम् अनाकाशं परमाकाशं गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् अनायासं परमायासं मायाकल्पितनानाकारम् अनाकारं भुवनाकारं क्ष्मामानाथम् अनाथं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। सत्यं ज्ञानमनन्तं I will sing the entire shloka in the tune for you to get an idea of the tune. Then we will learn line by line. Satyam jnanam anantam nityam anakasham paramakasham goshtapranganarinkhanalolam anayasam paramayasam मायाकल्पितनानाकारम् अनाकारं भुवनाकारं क्ष्मामानाथम् अनाथं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्. Effectively, you have to learn only the 2 lines tune that is getting repeated everywhere. Okay, so now we will each line I am going to break into 2. So first 2 verses of the 2 lines of this shloka will form one group of 4 parts. Okay, and that tune will be repeated rest of the places. So repeat after me. Satyam jnanam anantam nityam. सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यं। अनाकाशं परमाकाशं। अनाकाशं परमाकाशं। अनाकाशं परमाकाशं। अनाकाशं परमाकाशं। गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम्। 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 अनायासं परमायासं। अनायासं परमायासं। अनायासं परमायासं। अनायासं परमायासं। Line by line. सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यम् अनाकाशं परमाकाशं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यं परमाकाशं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यम् अनाकाशं परमाकाशं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यं अनाकाशं परमाकाशं। गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् अनायासं परमायासं। गोष्ठप्राङ्गणरिङ्कणलोलम् अनायासं गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् अनायासं परमायासं। गोष्ठप्राङ्गणरिङ्कणलोलम् अनायासं परमायासं। Both the lines together. सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यम् अनाकाशं परमाकाशं। गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् अनायासं परमायासं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यं अनाकाशं परमाकाशं। गोष्ठप्राङ्गणरिङ्कणलोलम् अनायासं परमायासं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यम् अनाकाशं परमाकाशं। गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् अनायासं परमायासं। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यं अनाकाशं परमाकाशं। अनायासं। Third line we will start learning, dividing third and fourth line into four parts. Maya kalpita nanakaram. Maya kalpita nanakaram. Maya kalpita nanakaram. Maya kalpita nanakaram. Anakaram bhuvanakaram. Anakaram bhuvanakaram. Anakaram bhuvanakaram. Anakaram bhuvanakaram. Mamanathamanatham pranamata. Mamanathamanatham pranamata. Mamanathamanatham pranamata. Mamanathamanatham pranamata. Govindam paramanandam. Govindam paramanandam. Govindam paramanandam. Govindam paramanandam. Line by line, third and fourth line. Maya kalpita nanakaram anakaram bhuvanakaram. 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 Mamanathamanatham pranamata Govindam paramanandam. Mamanathamanatham pranamata Govindam paramanandam. Mamanathamanatham pranamata Govindam परमानन्दम्। मामनाथं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। Third and fourth line together. Ma together means I will say once and then you will follow. Maya kalpita nanakaram anakaram bhuvanakaram Shmamanathamanatham pranamata Govindam paramanandam. Maya kalpita bhuvanakaram Maya kalpita nanakaram anakaram bhuvanakaram Shmamanathamanatham pranamata Govindam paramanandam. Maya kalpita bhuvanakaram Pranamata Govindam paramanandam. First shloka, all the four lines I will repeat. I will say, listen carefully and then repeat. Satyam jnanam anantam nityam anakasham paramakasham goshta pranganarinkhana anayasam paramayasam maya kalpita nanakaram anakaram bhuvanakaram Shmamanatham anatham pranamata Govindam paramanandam. Satyam jnanamanantam nityam anakasham paramakasham Maya Govindam Paramanandam. One more time. Satyam jnanamanantam nityam anakasham paramakasham goshta pranganarinkhana anayasam paramayasam maya kalpita nanakaram anakaram bhuvanakaram Shmamanathamanatham pranamata Govindam paramanandam. Satyam jnanamanantam nityam anakasham paramakasham Hare Krishna, beautiful. अभी सेकंड श्लोका की ओर जाएंगे, इंडिविजुअल वर्ड्स पहला सीखेंगे। मृत्स्ना मृत्स्ना मत्सी मत्सी हेति हेति यशोदा यशोदा साधन साधन शैशव शैशव संत्रासम संत्रासं व्याधित व्याधित वक्त्र वक्त्र आलोकित आलोकित लोक लोकाः आलोक अलोकाः चतुर्दश चतुर्दश लोक आलिम लोकानि लोकत्रय लोकत्रय पुर पुर मूल मूल स्तंभम स्तम्भं लोकालोक लोकालोक अनालोकम अनालोकं लोकेशम लोकेशं परमेशम परमेशं प्रणमत प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्. गोविन्दं परमानन्दम्. Translation. This verse portrays the childhood of Govinda, where Yashoda, his mother, scolds and frightens him for eating mud. As he opens his mouth, she beholds the entire universe, revealing his divine nature. Govinda is the pillar of the three worlds, beyond sight, and the Lord of the universe. Bow down to Govinda, the supreme bliss. Line by line, सीखेंगे. लाइन बाय लाइन मीन्स एक लाइन को ही दो पार्ट में डिवाइड करके सीखेंगे. ऐसे फर्स्ट राउंड. मृत्स्ना मत्सी हेति यशोदा. यशोदा ताडन शैशव संत्रासम. ताडन शैशव सन्त्रासं व्याधित वक्त्रालोकित. व्याधित वक्त्रालोकित. लोकालोक चतुर्दश लोकालिम. लोकालोक चतुर्दश लोकालिं लोकत्रयपुर मूलस्तंभम. लोकत्रयपुरमूलस्तम्भं लोकालोक मनालोकम. लोकालोकमनालोकं लोकेशं परमेशं प्रणमत. लोकेशं परमेशं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्. गोविन्दं परमानन्दम्. अभी लाइन बाय लाइन. मृत्स्ना मत्सी हेति यशोदा ताडन शैशव शैशव संत्रासम. मृत्स्नामत्सी ताडन शैशव सन्त्रासं व्याधित वक्त्रालोकित लोकालोक चतुर्दश लोकालिम. व्याधित चतुर्दश लोकत्रयपुर मूलस्तंभम लोकालोक मनालोकम. लोकत्रयपुरमूलस्तम्भं लोकालोकमनालोकम् लोकेशं परमेशं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्. लोकेशं परमेशं गोविन्दं परमानन्दम्. दो दो लाइन. मृत्स्ना मत्सी हेति यशोदा ताडन शैशव संत्रासम व्याधित वक्त्रालोकित लोकालोक चतुर्दश लोकालिम. मृत्स्नामत्सी हेति यशोदा लोकालिं लोकालिं लोकालिं. Third and fourth line. Lokatrayapura Mula Stambham Lokalokamanalokam Lokesham Paramesham Pranamata Govindam Paramanandam. लोकत्रयपुरमूलस्तम्भं लोकालोकमनालोकं परमेशं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। अभी पूरा श्लोक बोलेंगे, मेरे पीछे बोलना। मृत्स्नामत्सी हेति यशोदा ताडन शैशव संत्रासं व्याधित वक्त्रालोकित लोकालोक चतुर्दश लोकालिं लोकत्रयपुरमूलस्तंभं लोकालोकमनालोकं लोकेशं परमश प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। हेति यशोदा ताडन शैशव संत्रासं व्याधित वक्त्रालोकित लोकालोक लोकत्रयपुरमूललोकमनालोकं परमेशं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। One more time. मृत्स्नामत्सी हेति यशोदा ताडन शैशव संत्रासं व्याधित वक्त्रालोकित लोकालोक चतुर्दश लोकालिं लोकत्रयपुर मूलस्तंभं लोकालोकमनालोकं लोकेशं परमेशं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। मृत्स्नामत्सी हेति यशोदा लोकेशं परमेशं गोविंदम परमानंदम। इसका ट्यून में अगला क्लास में लेंगे। I will now recite the first shloka learned today and then we will conclude. पहला श्लोक दिखाना स्क्रीन में। सत्यं ज्ञानमनन्तं नित्यम् अनाकाशं परमाकाशं गोष्ठप्राङ्गणरिङ्खणलोलम् अनायासं परमायासं मायाकल्पितनानाकारम् अनाकारं भुवनाकारं क्ष्मामानाथमनाथं प्रणमत गोविन्दं परमानन्दम्। All of you repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama.